o maia se o tātou tāpua i le tua. I au tau vivi atu i le ali. Vivi atu o tau i le ali au wa le lei lava o ia. Au wa e whāwa vau lava lo nā lofa. O ai sēna te mawhaia o na tau atu i mea mamana le ali. O ai sēna te whai loa o na vi inga o malava. A muia i la tau o e tausi le whāmasinonga. O e whaia le ami o tonu e le au noa. O le tatalo mo le anganga paia, se o tātou ifo ma tatalo i le atua. Le atua whāwa vāue, le atua e mamalu, le atua sili sili ese. O le atua pule au au lava laua fio. O mātou ulu fale mai i le loto e tasi ma le anganga e tasi i lou malu malu tāpua i le nei tae au. Se whātino o mātou na whatausi o le vivi ma le whaafitai la ua fio. O nau lo walofa ma lo wha maoni i lo mātou wola. Ai pangā lea le li ie, e whaia fua le nei tāpua inga pe au noa ma la ua fio. O le ala lea o le whanau nau atu o mātou loto i la ua fio. Ina se e a fio mai e ala i lo ngang pa ia. Tau tōlua ina o mātou tangata tāpua i taitoa tasi. Ina i o mātou whai aile nei tāpua inga, i le awa ma le mi ngāo e tatawai. Ma iu atu mea uma i le whasilisili ina o lo vi inga e whaavavau. O mātou tatalo, e ala i le sua whamamalu i Iesu Keriso le ali i ma le whaola. Amene. Tātou vivi atu i le tua, i lona vi inga se lau se fulwha. Se lau se fulwha al pese tātou pese ai.
o le whaitauina o le tuspaia. Tusi filfilia mai le whengainga fau. Tala le leia Iesu Keriso na whamawina e mātaio. Mātaio ilo na mataapu se fulu ma le ono. Tātou whaitau whe lafo ai mai le fuaiupu e lua se fulu ma le tasi. Se ia whangata e le fuaiupu e lua se fulu ma le valu. Our New Testament reading, our Bible reading for this morning, taken from the New Testament. Matthew chapter 16, reading responsively from verse 21 until verse 28 from the Samoan translation. Mātaia e lona mataupu se fulu ma le ono. Tātou whaitau mai le whaiupu e lua se fulu ma le tasi. Se ia whangata mai le whaiupu e lua se fulu ma le valu. Whaafonga maia o awhionga paia ala tātou atua. O ona po ia na mata e Iesu o na whai loa tu i ona so. E ta tau o na alu o ia i Jerusalema. E whāti ngai na foi i mea e tele e toea ina, ma le au ostau lang sili, ma le au tusi upu, e whasioti foi o ia. E whātui na foi o ia i le aso tolu. Ona whaaliu atu ai lea o ia, u whape atu ia Peteru. Sa tānie i nā alu ia oe i autua. O whai oe ma mea o te tausu wai ai, au wā e leo mea le atua, o e loto i ai, au mea tangata. Au wā ai se fia saunga le muina lona ola. E mau ai i a te ia. Au le wha mau lona ola o na wau. E mau ai ia. Au wā e sau le atali o le tangata whātasi mā nā ngelu i le mamalu o lona tamā. O na tauia i lea e ia tai tuatasi e tusa malana ngā luenga. Amanuia mai le atua le tātou whaitau. O tātou whalongolongo ia nā whiong paia. Tū maua tupe i a te ia lona lava vi inga, nei ma se iao i le whaavavau e whaavavau lava. Amene. Ia o le awa non nei la tū atu i le aunga sā mo le usuina o le lato pese.
Ia mamoli le anganga al whaftai le whanau. Tu sai foi ma le nato sauta ua ni tai au tato tapo inga. Ia whamanu e pele tu e te o tau le whanau. Au whenga e ma o onga ai maisio ngā luenga. I tu mau pēa le anga le leo le atua mo o tau le whanau. O tātou tālu sanga, tālo le whaftai, whātou senga, o tu atu o tātou manao i luma o le atua. Tātou ifo ma tālo i le atua. Le atua tolu tasi pai ae, lo mātou tamā e whāwawau. Le atua le tamā le alo ma le angang sā. O le tua mamalu ma sili ese lava lau fio. Au wā o lau fio o le pule au I meu malava. O le tua fōfō le na whaia le langi ma le lalo langi. A toa ma mea o Lotu muai o mātango fie ai. O lau fio le tua o le pongai o le mātou wola. Ai maise o le ola ma le malosi o mātou maua I aso taitasi o le mātou wola. O whālia lava lo alofa silisili ese I le soifua ma le ola o lau e kālesia nei. Vi ia lau a fio o na wā manoa o tapena ina mātou te whaitapua inga whātasi ai. Ma lau e kālesia nei. O lau au na whaifeau ma le whaletua ma le ainga. Vi ia alofa ma luanga le leita mā. Vi ia lava lau a fio au wālo manuia se au e kālesia nei. A mata mai lau au na whaifeau ma le whaletua ma le ainga. O ta mā matina mātutua te eo lava ia mātou whanau. Ai maise o matawhale uma o le nei kālesia. E le whai tia la mātou vi inga ma le nganga o le whaftai lau o fio. A wā mātou te moli mawina lo lofa ma lo wha maoni o mātou tangata uma. O lea o mātou maua ma le fia ma le toa file mu le ni tai au. Ina wā la whai mai lo nui whanunga le lei. A mātou tūfoi ma vai. Sa whesoa ina la mātou wola I mea o leo langa nei. Whainga tāma pe au vale a whātia ina mātou whainga amalanga. Ai tū maua lunga pea loa lofa ma loa anga lelei mo I mātou uma. Whaftai lau tau singa ma lau puipuinga. I lau au na whaifeau ma le whaletua. Ai maise o le ainga ma le nofo alo. Ua manu iei lātou I lau anga lelei ma loa lofa. Whaftai ta mai lau tau singa I se mātou e kālesia nei. O ta māma tina mātutua. O e o whea ngai ma mai o le tino. Au lau puipuinga ma lau wha mālolonga sili. O manu iei mea uma. Mātou te whaia le di ie. Ai o wheau, fo I malawa singa uma sa whengai e malawa e kālesia le nawa iaso o tuanai. I ngā luenga o mātou whanau fo I awa onga. Ai maise o lau wala au paia I se tasi o ta mao le nei e kālesia. Whaftai ta mao na o lo maua pēa le whama whanwhananga sili mai lau fio. Ai maise o le mālosi whaafowina. Ma le ola tuluia wa e fo ina I o mātou wola. O mā whauwhaunga le lei, o le poto ma le atamai. O ma whai e ana whātino tiu te ma whaiwa ua e tofi ma walau ina I mātou. Vi ia lau fio I lau tau singa, ia mātou whanau. I le whenga iai mā o onga. O le poto ma le atamai whapele mā losi, o whenga iai mā o onga e maise o ngā luenga. I to tonu o mātou wa inga, o whale whai ngā luenga. Ai maise le whao ngā ina ola o mātou whanau I to tonu o lau ngā luenga malofina ngalo.
Whaftai le tua I lo walauina o mātou nei tangata whatauwa. Mātou te ngālulu e ai a wālau whea ma lau ngāluenga. Mātou te whamanuina lo sua whae mai se o le tamau a inga. I le tino ai mai se o lo mātou wola whaaleanganga. Whaftai ta maona o au whionga paia. Ua whai lea masulu I o mātou vai o le malama lama I o mātou alauma. Ua mātou I loa I lo fina ngalo mo I mātou. E le ititi lo mātou nganga whaftai le ngalo inga mana lo nganga paia. O lo mātou whesoa soani sili. E tai mau mai le loto tele mo I mātou. Whaftai sili I mea umalawa o le whaolatanga o Sauniga alo pele o Iesu Keriso. A o le tongi ola o whasa o loto ina I mātou I le ola sai tia I le angsala. A ia mātou sao whanga I lo malo I le ola I whawau. E ala I lo mātou salamo ma le whatutua whamaoni I lau fia. Tu maua tu pei lau fia le vi ingam le whamanu ma le whaanetanga. Nei ma se ia o I le whawau e whawau lava. Amene. Le tuae panga lea tele o loa lofa mo I mātou. Au ai alofa ina foi mātou I le alofa sili o nā totoa. Pei tai o le tusa lava alo mātou wola tali atu I lau fio. O le whātinonga o lau whanau le tuae. Alofa whamangalo I mātou. O mātou tatalo I le nei tae o le tuae. Whamangalo I le mātou tāpua inga nei. Whamangalo I lau aona whaiwheau ma le whaletua. Ai maisau I mātou ma nei o lau e kālesia nei. Se ia o lava ia mātou whanau. Whamangalo lo mātou le whamaoni to whinga ua e walauina I mātou. Mātou te ngālulu e ai to tono a inga. O whale whai ngāluenga e maise o lau e kālesia. O le ai se loto ma o lalo I ai mātou. E ui ua e au ina I mātou. Mātou te ola whamangalo ma loto ma o lalo le li ia. Whamangalo lo mātou le atotoa. I le tausea ina ma le au ina wa mātou whanau I lau fia ma lo fina ngalo. O le whaapalapala ma le whaavaivai. O mātou whātala lei tā leni maanga wā. Ua e fua ina mai ona o lo mātou paie ma le musua. Le tuwae. Ua e sila fia o mātou tangata. Au ai te tau I mai I lo toa sā. Ina nei whano I mātou. Aia e alofa ma whamangalo o mātou tangata. Mātou te talo. Ia vea le toto ma le malio I Iesu Keriso. E mangalo ai o mātou se seuma. Aia au mai pēr lau fio ina I mātou fulitua I le leanga. Ai whasanga I lau fio ma lo fina ngalo le li ie. Le tuaelo mātou tamā. Le ona manuia o malava. Alofa ma whamangalo le mātou tāpua inga nei. A mata mai lau au auna whaiwheau ma le whaletua. O le ala leo le mātou wala awa tua I lau fio le lie. Se whamanuia mai I mātou uma. E le ngata I mātou nei ai maise o mātou wa inga o mātua matamā. O le mawhai o le mātou mafuta I le nei tāpua inga. Ia lofa ma whamanuia lau fia mo I lātou. Anga le leile atu ai. Ia inga lotu taitasi o lau e kālesia. Au wai lau fio ia I lātou tau mawhainga uma ma lawasinga. Ai maise o ngā luenga whātino le nei tausanga. Ai maise le lumana I le atu ai. Lo mātou atu nu o Samoa. Ua whai lea mo mātou tofi. O lana whai ngā mālo o lātou watu tofi e taitaia. Lo mātou atu nu le atu ai.
Ia maua le tō wha le tua. Ia maua le alofa ua se manuia o tangata o Samoa. Mana tua ia mātou ta talo le lalolangi vesi. Ai mai se o taimi whai ngata o awhi ai tangata uma le tuai. I taua ma whiwai vai inga. Ia alofa lau fio ma wha tupu pēle file mumoni. Ia maua wha tase i mātou le file mumoni o lau fio ma le ola whea alfani. Mātou mana tua foio e o lo maua i whāna o noanga ona o le malio le malanga ma le oti. Ia iai lo nganga wha ma whana mo i mātou. Au whea ngai i mātou ma taimi whaingata. Se taimi mātou ma whau i lawa whionga paia. La aunga lawa whio e ala i lawa auna whatau wā. Ta tala fo i la mātou whalongo. Na ia mātou manino i lau wheta lai mai mo i mātou. O mātou ta talo. Whatase i ma ta talo i le loto le tangata lawa ia. Mātou te ofo i nātu i lawa whio. Na ia whaia pēlo whina ngalo. Ai awa lava o mātou loto. O mātou ta talo. Na lātu i le suafa o Yesu Keriso. Lo mātou li i malwhaola. Amen. Tātou vivi atu i le tua i le vi inga o Sauniga. Vi inga o le tua. Tātou pepese whātasi ai.
le tatalo mo le foai, tatou ifo ma tatalo i le tua. Le tua silisili e se lo mātou tamā. O lawa fio lava na e whaia le foai sili mātou toa mo i mātou. E ala i le maliu o lo walopele o Iesu Keriso. O le afuanga foi lea o lo mātou ola whai taulanga i lawa fio. O mātou au ina ai nisi o whamanuianga whasoa mai mo i mātou e ala i tupe. O mātou wofo atu. Ia e alofa whapaia ma whamanuia. Whatasi ma o mātou tangata i se whaenga o lo e whina ngalo iai a wālau whea o ma lau tala lelei. Awa o mai pēa lau fio iai mātou. Ina i o mātou i loa o na ofo atu mea sili mo lau fio. O mātou te talo. Ala lava i le suafa mamalu i Iesu Keriso lo mātou li i ma le whaola. Amene. Ia au lei, whaia se la unga mo i tātou i ni tai au e. Mo lava na si le vi inga ma le whaftai le tua. Ona wawa noa ua tapena ina tātou te whaitāpua inga whātasi ai. I a tonu foi o le tele o tātou o Lotu fesili. I lo nei tangata. Ia o lou ingoa o Iafeta, Iese, Vaopuka. Ia o au le toi lau, ia o se o tō lua o le Samoa. O le alo le sunga i whawhenga inga ia tau apai. Sa tau sinu i mulwhanua. Ia ai atonu foi e le tau mate le mamaftanga ma le sunga i le whawhengainga. Tau tamā whaleanganga. Ia o le mamaftanga sa amata mai to tonu i le kolisi whawhaiwheau i malua. Sa maaua inga whatasi, sa ma vasenga whatasi. O le sunga foi whawhengainga sa o sili lau whai poiponga i le taimi le na whātaunu e le māswefia ma se o tō lua. Ia o le mawhana ia o le mamaftanga ma le sunga i le whawhengainga. Ia ua tau whai lava o si o uso i le lau mua i mālua. Ia mana tua whai o te ai atu i mālua e tau le whasamoa. E le malama foi tu maanga whasa mo i tono le kolisi. Ia au i laua nei ma le sunga i le whaletua e sa soani a te au i malua. Na ua e malua e le whaia sau tō lua. Ai na ua hi uma malua ua sa mano nofo ma se o tō lua au le leilea. Sa ma whai poipe le luafe, le whaiunga o le luafe luasfuru lua. Au le luafe lusu tolu, ia na tō fia i loa i maua e le kalesia, au a toke lau e whai ma whai lau tusi. Ia o masalo ua alu leine whātau sanga o ma ngā lulu e le tofi whai lau tusi. Ia e tele alu i tau ma whainga tā o le ngā luenga. Ia o le sosoani mai o le tua e maua e le mā losi ma le roto tele. E whai ai le ngā luenga. Ia e o whai la pea mau se tofinga i se au lotu e. E fia lava e o te iloa e tau mate e tangata o le leo le whasamoa. Ia e tau ma whai lava e whātino le ngā luenga le tua. E o whai la le taimi le na a wau mā lua se ilonga e
e pasi le launga whātua mwhai ona launga I tua I au lotu. Ia e whaila koe ngā mea ia e le malolo e ala I le po a koa e ao le whasa moa ma. Ia o te manatu o amanoa ia o mga ka penga I le akua ka kou ke mafuta ai. Ia o te whaftai fo I le sunga I le whawhengainga. Ai maise o le tātou e ka le sia. Ona o le whaawanoa ina. A whai ai fo I ona tūlai atu le nei whātau waa e. Teita ina le tātou Sauniga. Se tu mate o I le aso lusu valu. Au whate I ale vili mai le mako kai fongo. Mako teitei fono le tau sinu I porua. O le kausanga ngeile a koa I longa fikus fulu. Ala wako e kolo le mamalanga I le masinga fōu se I longa I uma le aswangau. O le sunga le teitei fono. Le ala ua maua I le avanoa ia tūlai atu ai e taitai ina le tātou Sauniga. Ia langona I lava le loto whaftai le tua. Ona o avanoa ua umona te pena ina. Tātou te mafuta ai. Ai o le launga I le suafa mamalo le tua le tamā le alo ma le angang sa. Amene. Ua maua le matua o le launga I le tusi sa o tātou whaitawina. Mai le whenga inga fōu. Ma tai o le mtaupu se fulu ma le ono. Ai wau whaonga ina le fwai upu e lua se fulu ma le tasi. E whai matua o te toi whaitawina. O ona po ia na mata I Iesu, ona whai loa atu I ona so. E ta tau ona o walu Jerusalema. E whāti ngā ina fo I mea tele e toe ina, ma le awosi taulang sili, ma le autusi upu. E whāsi o ti fo I o ia, e whātu ina fo I o ia I le aso tolu. O le manatu au tu e tu sai ma le whāsinonga le tusi whaitau waso e whapea. A ngai atu I le pōngsa. A ngai atu I le pōngsa. Towards the darkness. Ua tātou iai le nei vaitau e whamanatu ai e le au kerisiano. Le a ngai atu o Iesu I Jerusalema. E whātau nuina ai le whina ngalo lona tamā. I le mafuanga na fio mai ai le lalulangi. E le ai lava se isi wha moe moe o le atua mo keriso. Tasi a le mea o le whaola ina o le lalulangi ang sala. O le ala lea o le mas afio mai o Iesu Keriso. Au wai ta tau na tutongi sala tangata. E tutongi le soifua o Iesu. A tonu le winga lea o le suafa o Iesu. O ia o le faola. Na maliu e faola ina I tātou. Le alaua mata on whailoa Iesu I lona uso. Pe o le whaitaunga o le ni tai au. E uia se tala o masani I le whaafafonga. Ai o le tāua ia o le toi sila to toa I ai.
Po le ase fea o lo moli mai mo i tātou. O le fua ipu leo o whai nei mā tātou matua. O le aua matatala noa Iesu i ona so. I lona anga atu Jerusalema. Fetalai Iesu e tatau na walu Jerusalema. E whāti ngā ina fo i le tele o mea. Tele o ti ngā. E whātau nua e fo i le whāmasinonga le atua. E ala i toe ina o si taulanga sili ma le autusi upu. O lea lava o tautino le solo ale tamaloa. O le tau nuunga leo lana ngā luenga whamisiona. E tau lunga i le sa tauro. Peitai e le tau nuunga o lana ngā luenga. E le ngata i le oti, au le toi tū manu malo. Ai o se tala o whate ia ilo nau so. A wao leo pumoni, le ai lava sesi o leo so. O malama lama i le winga moni o le ngā luenga Iesu. Le alava na iloa i le tele o taimi lato te wheo ai ai. E vaai pēa i le tele o whailonga ma ngā luenga o vāvenga. E le ai lava ma se tasi tali tonu ai. Na o lava ia Peteru, tasi leo so o matua o Iesu. E au pito sili foi na lata i le keriso. O lona lea malama e tātou te loa uma o Peteru sa tangata e nā upu. O se tangata fo i o sovale. Au manatu lava Peteru lona fia lelei ana upu sua malie. E tuu ai le mafuanga na fio i fuai le ali faola. Ina ia whātau nuu le whaola tanga mo i tātou. Na wheta lai Iesu satanie i nā alu ia o i tua. O whai oe ma mea o te tausu wai ai. A wao mea ia e le manau iai le tua. O mea e sau i te tono le loto le tangata lawa ia. Ia tātou te iloa uma o Peteru o si tangata e. Nā o le tautala. Whalongo foi lai upo o Peteru. Lea li ie. Ia mamau lava ia te o na o ia le, i mea ia. E fōlinga mai ai o upu e whapele ai Iesu. Au tua e na naa mai ai e Peteru le musu e savali le pongsa. O io lo wai loa ai le tuai ngā tangata le iai Peteru. O le tangata e musu e whengai ma whita ma whaingata. O le tangata e whafōlinga lana muli a Iesu. O le tuai ngā so ia e muli a Iesu ai le ai se loto atoa iai. E muli nei ai whetai ai lo ma whawhita ule o le ngā luenga. Wawe lo na solo muli. E tuai ngā muli lea e tau o le whawholinga. E lea fiati ngā ina i le ngā luenga le tua. E muli ona o le vai e tangata. E le nao na whalongo o Peteru whailoa Iesu lona ngai atu i poponga.
Whai mai loa e le tatau ona tupu ia mea. Le alawana tātou I loa I le ainga muli muli a Iesu ma ona so. Na whape atu a Iesu I a te ia. E vivini wha tolu moa o e wha fiti lava e te le muli muli mai a te au. Fiu e sua ina o wha taura Iesu. O se tangata na o na wha lele na upu. Manato le tangata e whaingo fie le muli muli a Iesu. Le Peteru whafolinga. Na o le wha lele a upu e le ai se wha maoni. Le alau a wha manino a Iesu i ona so. O lona anga atu Jerusalema, o lona uia lea o le ala o le pongsa. O le ala I le sa tauro. O le ala o le pouliuli. Le anga o le ala e taunui le sa tauro ma le oti. Le ala lean e le fia savali ai Peteru. Le anga e le moni lona ofo I natu o lona ola. E avea maso o Keriso. Peitai o whaeloa manino I Iesu, a e fia muli muli mai a te au. Whaafiti o ia I a te ia lava. A molo na sa tauro, I le muli muli mai a te au. E mo mia Iesu ni so lato te amoina whaatasi. Ma o pongi whaatasi le ti ngao le ala. Lo tātou nu ue ni nei tai au. O le avea maso o Iesu e le whaingofie. Le anga o le ngā luenga e uia ala o le pongsa. O le avea i o I tātou matangata muli muli a Iesu e mauti no lava e iei taimi tātou te sāwa wali ai le pongsa. A whaina uia Iesu le ala o le pongsa e ta tau foi lao na tātou savalia le ala. Tātou te le sāwa wali pea I le lau le lei ma le malua le taitai au. E le malua I pea le tātou malanga I le ngā luenga le tua. E le atata I pea le tele o taimi. E iei taimi o le ti ngā ma le whaanonoa. E iei taimi o le whaingatā. E iei taimi tu tupu ai misa ma whaafita uli. E iei foi taimi e whiso waina I le savalinga I mea whaingatā. E tau wawai na whalongo atu o le Iese fia iai. E tu ua le ngā luenga ai savaliese. Le au a whetalai manino Iesu a e fia avea I tātou maso. Whaafiti I a te ia lava. Whaafiti langona o le ita. Whaafiti langona o le whaavaivai. Langona o le fia luese ma le ngā luenga le tua. Whaafiti langona o le whaapalapala. Ai amo le sa tauro o le onatai. Amo le sa tauro o le loto whamangalo. Amo le sa tauro o le alofa. Ti ngā le mamafa. Ai na ono sai lava le li whaola. Ti ngā le vai vai. Na tau wivi lava lo tātua li I whaola o Iesu Keriso. Ma wha mua ona o le lofa I le tangata angasala. Tai misili ia o na mo mia Iesu I so moni. I so e ngalulu e wha maoni.
Ma moina whaatasi le sa tauro ti ngā ma whaingata. O le ala pongi sale na uia Yesu Keriso. Au le ala e le tu mauai. Au wao tu atu o le pongi sa. O lo taoto mai ai le malama lama o le te tu mamalu o le tato li whaola o Yesu Keriso. O upo le atu nuu whai mai e. E le po pe asenu. E moni e teimi whai ngata o le ngā luenga. Ai tā ua le tātou on sai. A wao tu atu whai ngata o lo iai le mātango fie ma le taununga manuia. O le tangata e ono sai matu mau pe i le whātuatua. Ai leo le tutupu loa whai ngata, so lai se loa e tia i le ngā luenga le tua. Mana tua na vai mai loa sa tani, o le a whaia i Jesu la na ngā luenga whaola. Tau ma whai loa sa tani e whao ngā le tangata. Whao ngā pe te atu ai mea le la whai le tātua li i whaola. Whapena uma fōlinga o le ngā luenga. Le whātino ina. E iei whawhi tāuli. E o so whai ei le tātua ola fia au auna mo le tua. E whao ngā pēa e sātani so se tangata. O tangata o a inga. O tangata o lea Lotu. O i lātou e sili o na lata i lea li. E tau mo whai pēa e whāleanga se mea le leo le a whaia mo le ngā luenga le tua. Aua nei ngalo o le ala i le pongisa. Nā hafua i ona maua i tātou le manu malo. Ina ua toi tū mai Keriso. Mai e whātoi lalo ina le pongisa o le oti. I have chosen verse 21 as our main text, and it reads, "From the time of Jesus Christ began to show his disciples that he must go to Jerusalem, suffer many things from the elders, from the high priest, the scribe, be killed, and be raised the third day." Our theme for this morning, towards the darkness. Towards the darkness. Jesus began to reveal the truth to his disciples. He must go to Jerusalem, suffer, be killed, and raised the third day. This was not the path they expected. They wanted glory, but Jesus spoke of suffering. They hoped for the light, but Jesus pointed them toward darkness. Peter receives this idea. He cannot accept that God's plan includes pain. But Jesus responds firmly, reminding him that human thinking often avoids suffering, which God's purpose sometimes leads through it. Jesus said, "Whoever wants to be my disciples must deny themselves and take up their cross and follow me." The cross is not a symbol of comfort, but it's a symbol of sacrifices, surrender, and obedience. To go toward the darkness means trusting God when the path is unclear, obey when it's difficult, and surrender. Surrender our own will for God creator's purpose. Jesus also speaks resurrections and glory. The path through suffering leads to life. The cross leads to victory.
What seems like loss become Cain in God's kingdom. So today, call not to run from darkness, but to walk through it with faith, knowing that God is with us. Toward darkness is not a journey of defeat, but a journey of transformation. If we follow Jesus faithfully, even into suffering, we will also share his life, his victory, and his glory. This is where we find the heart of this message. Following Jesus Christ means being willing to walk into darkness. O Yesu lava o le whātaitenga sili lea. Na uia ala o le pong sa. Whea ngai mati ngā ma whainga tau le ola. Ona o le wha moe moe mo I tātou uma. E ala I le wha o le tanga tūmau. Tūmau pēr I le tualo na lava vi inga. Nei ma se iau o I le whaava vau, e whaava vau lava. Amene. Tātou pese atu I le tua, I le pese o Sauniga, vi inga o le tua, tātou pe pese whātasi ai.
O talo whātui. Lau sunga tai tai nei tai au. Lau sunga le tai tai whono mawhtanga toi lau. Ngā tei toi lau sa moa ia nei fo i tunu. Pa talo whātui lau sunga. Wa fōri tai tai ino le tātou Sauniga le nei tai au. A whonga fōi le ka le sia mo lo tātou nu nei. E upu whola le nei tai au. Ia wā fōi lau singa mo o whanga le nei vai aso. Ia no whangia ia le atua ia. Wai pere malosi lau sunga. Ia walfa whenga ei matofi o le kalesia. Amania le atua lau sunga le vai au. Ata alofa atu fōi lau sunga le wharitua. Malo le o sai nei tai au ma awai mara tātou Sauniga. Ata alofa atu lau sunga le whawhengainga. Ia meso le wharitua. Tai fōi mo le nei ewa noa ua tātou whiroi maratofi nei aso. Ia ono runga lava le whiau mara ngā luenga le atua. Tai. Ata alofo le tātou nua mese le tātou kālesia le nei tai au. A mālo le wha mālosi mai le tātou tāpua inga masani. Wha whonga le upo whola le nei aso. Ia tau ia ina ia. Alu mana le upo whola le nei aso. Ia o ngai le tātou ola o ona wale atua malon whina ngalo. A whtai mo le nei aso mo le tāpua inga. Tula iatu se i wale watu nei wholanga masani mo le neva aso le tātou kālesia. Mo le silifia le tātou kālesia wha mo le mole o lo whaongaina pēr mawhtanga to i lau. Ia le tātou maota le i tua whale atu. Le aso atai au, taimi masani. O le ono le afiafi le iwa le afiafi. Le aso ngafua. Whaongai le mawhtanga to i lau. Tātou hōn ne te ua siringe stasi wha mo le mole. Mole le mawhtanga le whinga luenga. Tā pena tātou mo le tawhinga le tātou pūlenga. Ia whamina tuatu tātou la whonga masani wha mo le mole. Tātou whinga luenga wao. Tia kona e mesa o runga i whawhengainga. Tātou la whonga masani mo le tawhinga le astona. Asisilanga mo le vaenga le whengainga tuai lau talvou. Ua le whatanuina lau tō porokalame le nei aso. Ono le so fufuanga le maalfia. Whengainga tuai. O le whatanuina lau tō mawhtanga. O le mawhtanga tina. Whamina tuatu lau tō tālonga le aso lulu. Lau tō hausi. Ia mataina le ono le afiafi. Whamina tuatu foi lau tō lulu masani. Nawa ia tō silafia. Taso lulu whamole le ono le afiafi. Pese tātou whai pese. Nato le a whai la sfaleile. O le a whai le lima le afiafi. Ia ono lo iena i tō tōngia o le lasto nai. Whamole. A whai pese. Das faleile le lima le afiafi. Pau ia nai wholwholanga mo le tātou e kalesia, maise o le tātou au Lotu neva i aso. Ia e toi moli atu pere ngang whawhtai. Sunga le whawhengainga, e maise o le tātou e kalesia. Pa ia inga lua. Pea na e le whamoe le tātou whamawai atu le tātou tamai a misa. Ia no lau tō whaloalo mo lau tō teo whatamari. Si le whanga le tātou e kalesia lau tō au whawai o maurungai le tō e aso le tātou tama. Ia mo le toile ngā whawhtai. Pa ia ainga lua no lau tō teo mo lau tō whaloalo. Ia whanuia le atua le neiva i aso i whiau mo tiuti. Pa nau fo ia o whawhtai.
Ia manatua leu mai au na whatalofa ma whatua au le sui whongo le nei nu. Ia, I lau sunga le tofi, ma le paia o le tapuinga. Ia, e le nganga I Vaopuka. Ia, le nganga lava whatalofa, nganga whaftai. Ia, I le tua ilo nanga le lei malo na alofa. Ia, o tātou wheloa ia I manu I le nei tae au. Ia, whaasiri lava I le tua lona viinga. Whatalofa tuai I lau sunga I le whailau tusi. O le kalesia, whaputonga ke wisiano I toke lau malo wharitua. Whaftai mo le nei tae au, tātou mafuta ai. Ia, o tātou noa ia o pa ia wali. Whio le laulau o le whentele o le kalesia. Toke lau ilona o tele, ia I toke lau sa moa matunu I whafo. Ia I sunga I taitai whono, sui taitai whono. Ia sunga I toi ina. Ia mane nofo e kalesia. Ia, o pa ia lava lea o a fwede sua lau sunga. Marwhaitua, ia malolu alo I tō tasi. Malole, ona sai. Ia, mana maise le nei tae au. Ia, a fwede ia o tātou tapo inga. Ia, ile tātou kalesia I sunga ia wao mwharitua. Whionga I tiakono tina. Ia o le lolo le tātou e kalesia I ona I tupa EFKS. Ia tātou mātua se e pā ia whanau. Tāla whalo ia foi, ia, I tamai a tangaloa mari. Tina ia potsina. Ia, ia lava le atua, maolo lua malosi, fia foi le nei tae au. Mai atu, ia, mawhai ona o lua lava mai te tāpo inga. Ia, mese lava li tō tele o tō mātua, ia, mātango fia tāpo inga. Nea so e foi whalo oto, ia, I pa io a inga, mawhai ona tātou wheroa I nei tae au. Ia, whai mawi inga o le tua. Tātou ia I whiau wholo nei aso, anga I atu I le pōngisa. Anga I atu I le pōngisa, ia. Tātou noe le ia se isi whātaita inga sili. Ia pe o le tātou tofi, sa ngā I le pōngisa. Sa sau mai to e lau ele I loa wha Samoa, pōngisa e wha Samoa o ana tū mānanga. Ele I loa whaise maumanga. Ia, alu pōngisa I lava I mālua. Ia sau fo ele I loa se sona wharitua. Ia, le ua umai fo mālua. Ia ua le leila na whai maumanga. Le leila na wha Samoa. To e maumalon tō lua au lei. Ia, o le tala nai. Ia, vea fwoi malu I tau, mo tupulanga o tātou nu. Pea fwoi na uwhai atu mua. Le alu I mālua ele o tangata ua poto. O tangata ua loto tele alu e whengai mwhai tā. Ia, maripongisa e whatua tua I le atua. Ia, mai ele atua. Auto te pole pea le iloa wha Samoa. Ele iloa, ia, mai lava ele atua pea o ina ielo loto malo wanganga. Ia, ai fia su e Samoa. Ia, na pea le o tofi. Te iloa I wha Samoa. Te iloa I whai maumanga. Ia, te iloa I whai maulo tō lua mānaia. Pea e alu I mālua. Ia, mo le whamalo siau. Ia, mo I tātou. Ia, mo le ele ngang whaftaitele. Whaftaitele I lau sunga tofi. Ia, mo le kau whola mātanga o fie. Ia, sanga lui tau ina I pē I tātou. Pongi sae maise le nei vai tau tātou whasolo le whamnatuina. Ia, o le alofa ia I o le tua I le lalulangi ala I lona fio mai ala I a Iesu. Ia o whaola ina mai tātou, whaftaitele tā pena o le mātou tatalo, I le neo fia mātou tatalo. Ia I sanga whamanuia le tua. Lau sunga li tofi, ma le whalitua. Ia maise o lo lua wala wina. E le whaingo fia tofi. Ia maise o le taitai ai le kālesia mātou tatalo. Ia maua lua malo siritino, le mawhau male anganga. Ia walo lo so I fua wala wina. Ia, ia I le anganga whaftai tele, ia, I le tātou laulau, ma nofua komiti, wha maupopoina, ia, o ngā luenga whai al tātou nu, I le vai aso, ma le vai aso, fo I le nei asa, ia, mātango fie, ma solonga le lava le tātou ngā luenga, ia, ono tau tiu te whatino, whaftai tele, ia, whamanuia le atua, whaftai tele I tina, sa whia ngai mari teu te wina o le tātou maota tāpua I nei tai au, o mātango fie lava te uma, ia, pe ano, whai atu o tau langa, le lilo le silwhanga pa ia le atua lo tau wafulilingi, le atua foi na te tauia, whamanuia tele le atua, whaftai foi te tātou o whaipese, whaftai tele mo le saunia le lei o vi inga o le atua, ia I le aso sāma le asa, foi le nei asa, whamanuia le atua, ia o tau tāleni, ia mo tau siu fonga, whaftai sālevi, ia mo le saunia le lei o masini whale o te le leo, e maise le tua atua tātou proklame wa, ia nai mātua o tāpua I mai mauta, whamanuia le atua ia o tau tāleni. Tai fo ia, mo le, wa ia o tātou mea tō tino I nei le hōl, ma o tātou whanua,
i o tātou tamā, ma tina e whaipea ma lea māsani le, ma i o tātou mea tō tino, i o lo whapena o na solonga le lei ai, ia e rewa ai e mata, si ra fia e re tua lo tō taimi tā ua, e tua foi, e whamenuia. Ia o sao no atu le sui whonga tātou nu, ia e whaftaia, ia e pa ia o ainga, ia alo foi o misa, ia mes foi le tātou nu, ia ilo nā toanga ma tātou lotu, tau manuia, e whamoe moe o le tātou whamawai atu, ino tātou tamā, ia pe ia o le tala, o mo na whai atu ia, mea uma o whaia, whamanuia, le atua. O nai whamanatu atu, ia le tātou to whinga, e pe ona sao noale, sui whonga le tātou nu, e whamanatu te akono, tātou la whonga, tātou la whonga, o te toi whaia, lo se la whonga te akono, wha tele lo le tupe turui, la whai le tupe turui, ia ai whamalolosi, na lue, ia inai, mea na lea ngai, tātou te iai whātasi pulenga, ia, o le aso foi lea, ia le a whai ti ai, ia tofi te akono, ia le whionga ia malu o ainga, langa, ia whapea foi ia le whionga ia mō whangatau, ia venisisi ma le whanitua ia i tupe, ia i le whono, i le tātou mawhtanga lea le tātou pulenga, e amata i le iwa, i tula iwa i le astonai, ia e tautua nā ma le tātou e ka le isia lea whamoe moe tā hua. O tā longa le tuna youth, ia taitata longa i le ono, ia i le aso Friday, ia pea uma pese tātou mafuta fia i, ia o le foi o misi tā longa, ia si whanau, ia mana o lava mafuta, ia fia i lātou i nei, ia fia i fo i lotu. O le tatalo, ia mo le tātou tofi, ia e vea ilo whatau wa e whai masui ma o le nei e kālisia, ia e whalau atu ai mari whaloalo lau sungan tofi, mari whantua, ia tātou mafuta, a pia foi o tātou tauainga ma wō, ia nei tātou mafuta i le tātou tōna i hō, ia pia mai ala tātou tāpua inga nei. O le tālo fo i tātou nu, mantua i tātou tāsanga i nei vai aso le tātou nu, pa moe a mai a tātou tāpua inga le asauru mana, i ona sa ili lo leo tofi o le tātou nu, i le whailautusi ma te uloa, i mauna sui, ia ia wale, whaasolo ina o tātou whiaumanga luenga, ia ina ia whawhai ngofie, manatua i tatalo, tātou whamoe i le tua, tofi mai e le tua, ia tātou ngā luenga ma tiutem whaiva. O le toi whamanatu atu i ngalo i te ia whaitau sala si matoa o ngā sa whamuli moli, ia manatua i wholau tu whaasoa, ia e whai le tau sala tusi, ia e maua se awanoi nei la stona, ia le laulau, ia maua me iso awanoa, ia whai ona wha o mai ai, ia a le ai, ia le tātou tāpua inga i le sa, ia wha o mai elo, lilo au foai, ia wala mātou lau ngā tongi, pia mai asuenga, e whautua tuai fwoi mātua, te tautu ane, nā ane le whanau, ia lātou tāpena penanga mo ia suenga, ia tāpena le lei ai, ia ele o toi mamau fwoi. Ia o le muria i le ititi le ngang whaftai tele, tātou kālisia, tātou maftanga, whaftai tele, ia mo le tausio i māua man whanau, no tau soifua, au auna i le tua i so seala, tau sio i māua, tele o tau mafa, tō nai, o le aso le vai aso, e le o misi lava, ia lo tau tausi ai māua man whanau, whaftai manatu, le tangata ese o tau mafuta, ia ona mātatalo i le tua, ia alofa le tua ma whamanuia, whatu tumu i meo whangau ngau, ia ona tātou mafutanga, ia talo i le tua, ia sanga leilau sunga tofi, man whantua, ia whapea foi ina iuso a mālo, pa ia tau a inga mwhaina tātou e iloai, ia anga le leis, taim foi toi taliu, ia le anga le leima le alofa o le tua, ia whamanuia foi le tua de tātou nu, ia i whea au mga luenga o le nei, foi i vai aso, ia o le tala lea, le tele ma le whaaloa whaftai. Ia, au le whai uina le tātou tāpua inga e toe momole atu lava le nganga le whaftai tele. I le paia le tātou e kālesia, ai mai se le sunga i whawhengainga. Ia mo le whaavano ina o le pule la e tūlai ai ni whataua. Au wale teitai ina le tātou tāpua inga.
lea foi se lea toto lea ona. Ia e wha toto lava i lea tua. Se whatau wā lea ona. Ai paua lea o sautala sanga. O lea maua i le whalongo e. Lea e whaunga e koe lau ia le hole le kalesia. Paua le talo sanga. Aua nei to e whaavano tau holi lau koe lau kukuli e o e sue se mea. E whai e lako o ngā mea. O le mai whai leo kalango i le sunga le whawhengai. O le mea le tupu i tupulanga koe lau. E le fia e oi mea whale lotu. Ai tau lo mei au fia, oka se tumu. O le lako ka penganga i e whai le mafukanga tupulanga o koe lau le whai lungai au kilangi. Ia o le whawhika ulia le whengai ma le au whai ngā luenga. O le tupulanga o le fia oi me whale lotu. O le mea whai lena whai lau tala i le taimina mao ai le tālanga o tusipaia koe lau. O te i ala tawa ai le o le eise hanga so sama se au talavo. Ia on whano noa le leo le loto te leo suinga leo tupu i tupulanga koe lau. Ia le lato te moli mau mto vava ai. Oka se kumu o ngā mei e whai. Ia pau a leo le karosanga kukuli e o e sue se mea. E whai e lako o ngā mea. Ai mumule atu pēle a nganga le whaftai fo i le sunga le whawhengai ngai tu sai fo i ma le tātou mawhtanga. Ai mai se le pai a mawalunga le tātou e kalesia. Ai o le au whai uina le tātou tāpua inga i le tatalo. Ai o le manuia ma le file mua lau fio le tua e lo mātou tamā. Le lofa silisili Iese o lau fio Iesu Keriso o lo mātou alii ma lo mātou whaola. Ma le mawhtanga e le motu sia lava ma lau fio nganga paia. Tu mau mai ate mātou manei o lau e kālesia nei ma le lalolangi atoa. Nei ma se iau i le whaavavau e whaavavau lava. Amen.